Chapter 36. Verse 1. Now these are the generations of Esau, who is Edom. Chapitre 36. Or, voici les descendants d'Ésaü, qui est Édom. Esau took his wives of the daughters of Canaan, Adah the daughter of Elon the Hittite, and Elibama the daughter of Inah the daughter of Zibeon the Hivite. Ésaü prit ses femmes parmi les filles de Canaan, Ada, fille d'Élon, le Hétien, et Oholibama, fille d'Anna, fille de Tsibon, le Hévien. And Bashemath Ishmael's daughter, sister of Nebajoth. Il prit aussi Basmat, fille d'Ismaël, sœur de Nebajot. And Adah bare to Esau Eliphaz, and Bashemath bare Reuel. Ada enfanta Ésaü Eliphaz, et Basmat enfanta Réuel. And Elibama bare Jeush, and Jalem, and Korah. These are the sons of Esau, which were born unto him in the land of Canaan. Et Oholibama enfanta Jéosh, Jaélam et Korah. Voilà les fils d'Ésaü, qui lui naquirent au pays de Canaan. And Esau took his wives, and his sons, and his daughters, and all the persons of his house, and his cattle, and all his beasts, and all his substance, which he had got in the land of Canaan, and went into the country from the face of his brother Jacob. Et Ésaü prit ses femmes, et ses fils et ses filles, et toutes les personnes de sa maison, et ses troupeaux, et tout son bétail, et tout le bien qu'il avait acquis au pays de Canaan, et il s'en alla dans un autre pays, loin de Jacob, son frère. For their riches were more than that they might dwell together, and the land wherein they were strangers could not bear them because of their cattle. Car leurs biens étaient trop grands pour qu'ils puissent demeurer ensemble, et le pays où ils séjournaient ne pouvait pas les contenir, à cause de leurs troupeaux. Thus dwelt Esau in Mount Seir. Esau is Edom. Et Ésaü habita sur la montagne de Séir. Ésaü est Édom. And these are the generations of Esau the father of the Edomites in Mount Seir. Et voici les descendants d'Ésaü, père des Iduméens, sur la montagne de Séir. These are the names of Esau's sons: Eliphaz the son of Adah the wife of Esau, Reuel the son of Bashemath the wife of Esau. Voici les noms des fils d'Ésaü: Eliphaz, fils d'Ada, femme d'Ésaü, Réuel, fils de Basmat, femme d'Ésaü. And the sons of Eliphaz were Teman, Omar, Zepho, and Gatam, and Kenaz. Et les fils d'Éliphaz furent Théman, Omar, Tsepho et Tam et Kenaz. And Timnah was concubine to Eliphaz Esau's son, and she bare to Eliphaz Amalek. These were the sons of Adah Esau's wife. Et Timna fut concubine d'Éliphaz, fils d'Ésaü, et enfanta Amalek à Éliphaz. Voilà les fils d'Ada, femme d'Ésaü. And these are the sons of Reuel, Nahath, and Zerah, Shamma, and Mizah. These were the sons of Bashemath Esau's wife. Et voici les fils de Réuel, Nahath et Zérak, Amma et Mizah. Ce furent là les fils de Basmat, femme d'Ésaü. And these were the sons of Elibama, the daughter of Inah the daughter of Zibeon, Esau's wife, and she bare to Esau Josh, and Jalem, and Korah. Et ceux-ci furent les fils d'Oholibama, fille d'Anna, fille de Tsibon, et femme d'Ésaü. Elle enfanta à Ésaü Jéosh, Jaélam et Korah. These were dukes of the sons of Esau, the sons of Eliphaz the firstborn son of Esau, Duke Teman, Duke Omar, Duke Zepho, Duke Kenaz. Voici les chefs des fils d'Ésaü, fils d'Éliphaz, premier-né d'Ésaü, le chef Théman, le chef Omar, le chef Tsepho, le chef Kenaz. Duke Korah, Duke Gatam, and Duke Amalek. These are the dukes that came of Eliphaz in the land of Edom. These were the sons of Adah. Le chef Korah, le chef Tam, le chef Amalek. Voilà les chefs issus d'Éliphaz au pays d'Édom. Voilà les fils d'Ada. And these are the sons of Reuel Esau's son, Duke Nahath, Duke Zerah, Duke Shamma, Duke Mizah. These are the dukes that came of Reuel in the land of Edom. These are the sons of Bashemath Esau's wife. Et voici les fils de Réuel, fils d'Ésaü, le chef Nahath, le chef Zérak, le chef Amma, le chef Mizah.
Voilà les chefs issus de Réuel au pays d'Édom. Voilà les fils de Basmath, femme d'Ésaü. And these are the sons of Elabama East's wife, Duke Jush, Duke Jalam, Duke Korah. These were the dukes that came of Elabama the daughter of Anna, East's wife. Et voici les fils d'Ozolibama, femme d'Ésaü, le chef Jéhosh, le chef Jaélam, le chef Korah. Voilà les chefs issus d'Ozolibama, fille d'Anna, femme d'Ésaü. These are the sons of Esau, who is Edom, and these are their dukes. Voilà les fils d'Ésaü, qui est Édom, et voilà leur chef. These are the sons of Seir the Horite, who inhabited the land, Lodan, and Shobal, and Zibeon, and Anah. Voici les fils de Séhir, l'Orien, qui habitait le pays, Lotan, Shobal, Sibon, Anna, Dishon, Etsé et Dishan. And Disan, and Esser, and Disan, these are the dukes of the Horites, the children of Seir in the land of Edom. Voilà les chefs des Oriens, fils de Séhir, au pays d'Édom. And the children of Lodan were Hori and Hemam, and Lodan's sister was Timnah. Et les fils de Lotan furent, Hori et Man, et Timna était sœur de Lotan. And the children of Shobal were these, Alvan, and Manahath, and Abel, Shepo, and Onam. Et voici les fils de Shobal, Alvan, Manahath, Ebal, Shepho et Onaon. And these are the children of Zibeon, both Ajah, and Anah. This was that Anah that found the mules in the wilderness, as he fed the asses of Zibeon his father. Et voici les fils de Tsibon, Ajeja et Anna. C'est Anna qui trouva les sources chaudes dans le désert, pendant qu'il paissait les ânes de Tsibon, son père. And the children of Anah were these, Disan, and Elabama the daughter of Anah. Et voici les enfants d'Anna, Dishon et Ozolibama, fille d'Anna. And these are the children of Disan, Hemdan, and Ishban, and Ithran, and Tren. Et voici les fils de Dishon, Hemdan, Eshban, Jitran et Kéran. The children of Ezer are these, Blun, and Zevin, and Akan. Voici les fils d'Etsé, Bilan, Zavan et Akan. The children of Disan are these, Uz, and Aaron. Voici les fils de Dishan, Ut et Aran. These are the dukes that came of the Horites, Duke Lotan, Duke Shobal, Duke Zibeon, Duke Anah. Voici les chefs des Oriens, le chef Lotan, le chef Shobal, le chef Tsibon, le chef Anna. Duke Disan, Duke Ezer, Duke Disan, these are the dukes that came of Hori, among their dukes in the land of Seir. Le chef Dishon, le chef Etsé, le chef Dishan. Voilà les chefs des Oriens, les chefs qu'ils eurent dans le pays de Séhir. And these are the kings that reigned in the land of Edom, before there reigned any king over the children of Israel. Et voici les rois qui régnèrent au pays d'Édom, avant qu'un roi régnât sur les enfants d'Israël. And Bela the son of Baur reigned in Edom, and the name of his city was Dinhaba. Béla, fils de Béor, régna en Édom, et le nom de sa ville était Dinaba. And Bela died, and Jobab the son of Zerah of Bozrah reigned in his stead. Et Béla mourut, et Jobab, fils de Zérak, de Botsera, régna à sa place. And Jobab died, and Husham of the land of Temani reigned in his stead. Et Jobab mourut, et Husham, du pays des Thémanites, régna à sa place. And Husham died, and Hadad the son of Bagad, who smote Midian in the field of Moab, reigned in his stead, and the name of his city was Avith. Et Husham mourut, et Hadad, fils de Bedad, régna à sa place. Il défit Madian, au champ de Mab, et le nom de sa ville était Avith. And Hadad died, and Samla of Masrekah reigned in his stead. Et Hadad mourut, et Samla, de Masrekah, régna à sa place. And Samla died, and Saul of Rehoboth by the river reigned in his stead. Et Samla mourut, et Saül, de Rehoboth, sur le fleuve, régna à sa place. And Saul died, and Baalhanan the son of Achbor reigned in his stead. Et Saül y mourut, et Baalanan, fils d'Achbor, régna à sa place. And Baalhanan the son of Achbor died, and Hadar reigned in his stead, and the name of his city was Pau, and his wife's name was Mehetabel, the daughter of Matarid, the daughter of Mezahab.
et Balanan, fils d'Akbor, mourut, et Hadar régna à sa place. Et le nom de sa ville était Pahu, et le nom de sa femme Méhétabel, fille de Matred, fille de Mezahab. And these are the names of the dukes that came of Esau, according to their families, after their places, by their names, Duke Timnah, Duke Alvah, Duke Jetheth. Et voici les noms des chefs d'Ésaü, selon leur famille, selon leur lieu, par leur nom, le chef Timna, le chef Alva, le chef Jethet, Duke Alabama, Duke Elah, Duke Pinon. le chef Oholibama, le chef Ela, le chef Pinon, Duke Kenaz, Duke Teman, Duke Mibsar. le chef Kenaz, le chef Teman, le chef Mibtsar, Duke Magdiel, Duke Aram. These be the dukes of Edom, according to their habitations in the land of their possession. He is Esau the father of the Edomites. le chef Magdel, le chef Hiram. Voilà les chefs d'Édom, selon leur demeure au pays de leur possession. C'est là Ésaü, le père des Iduméens.